Jangmipo chiklo niphai 16 arni Langpher ahavar keparlo Volongkom Aji ahithi arlo Aam Aadmi Party mate AAP asong atum pen amethang asai hem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kangnipon alamthe kepachinipon ke non Lok Sabha election apharman BJP asong pen election manifesto aputhaksi jasemet pherangke amei kangnipon. Tangte non angton pen Langpher Aam Aadmi Party ex MAC candidate Jiten Rongpi pen kaningje alamle langpon senang. Pini dak Aam Aadmi Party office along pherangke bitung atum aphan kachophapon alamthe ke lelo je non kevangji MP election aputhak. Lasi non kevangji MP election along abangke nelitum Aam Aadmi ahin abang lahelo je ekmatro BJP rembek nangji, labangso kemang pensi nelitum non chesik chedang bomlo. Lasi pining le thot tame nelitum kosonsi BJP an paremji ma pu labangso kachingvai kachingsai meeting pini pedolo. Lasi non kevangji lang tame nelitum kosonsi BJP paremji ma labangke nelitum ason ason akam ba ason ason abidi pen nelitum klempon bomlang. Athema BJP atum non la India along mate labangso Bharat kahon kejalinpon ke ekdom la Bharat ahongbidhan ba India ahongbidhan ke pevirdetlo pini. Si labangso ahongbidhan kaparengdunji ba archak kepidunji pusi nelitum BJP aphan kapareng aphan non chesik dun. Tangte nanglitum ahin pen ke non kevangji MP election along ke komat aphansi mane support dunjipo? Nelitum komat aphan support ji, komat aphan support pe labangke je non tarik 20 an abangke nelitum pherangke athengno peklangpo, komat aphansi nelitum support ji mate. Lasi non ako abangke nelitum, nanglitum angno peklangklelang, ta tarik 20 aphi ke nelitum nangpaklangpo.